Pamiarsa, panyiuan umat Hindu ngamiletin pamargin puncak karya Ngusaba Kedasa Isaka 1946, warsa 2024, ring Pura Ulun Danu Batur tanggal 24 Maret, nemonin rahina purnama sasih kedasa. Puncak karya Ngusaba Kedasa ring Pura Ulun Danu Batur, Kabupaten Bangli, kadulurin antuk ngamargiang upacara pepada agung sane kakawitin ring galah siki tengai. Upacara inucap kacihnayang malarapan samian pratima Ida Betara ring Pura Ulun Danu Batur, tedun murwa daksina ring Margi Agung, Kintamani Buleleng ring ajeng Pura Ulun Danu Batur. Panyiuan umat Hindu pamekasnyane sane ngangganin saking makudang-kudang subak ring Bali taler ngamiletin pamargin upacara inucap. Makudang-kudang soroh gamelan tradisional Bali taler masuara ring edan karya. Wenten taler tetiga barongsai. Risampun pepada agung sane puput ring galah 4 sande, raris kalanturang antuk ngaturang sembah pangubaktian antuk magiliran, kantos pamargin puncak karya sane kamargiang ring galah 12 wengi. Jero Gede Batur Duhuran, manggala prawartaka karya sane sapisanan pinaka pangemong Pura Ulun Danu Batur maosang, malarapan karya inucap kaaptiang makasami umat Hindu, punika taler jagat Baline sida manggih karahajengan, kaslametan, karahayuan. Pura Ulun Danu Batur mapaiketan pisan sareng baga pertanian miwah pangan, kaaptiang sida ngicenin waranugraha ring kawentenan subak miwah tetanduran petani, mangda sida tumbuh becik saha kaicen panen sane nados tur makueh. Terutama, jadi untuk karya Ngusaba Kedasa untuk hari ini diawali dengan bakti Pepada Agung. Jadi bakti Pepada Agung itu suksmanya ya, artinya persembahan yang akan diaturkan sama beliau. Mapepada dumun, wus punika wau atur ring Ida Betara. Jadi Pepada Agung nika diawali Pepada Agung, wus punika wau aturang Ida Betari puja wali puncak karya ngantos tengahing latri, artinya jam 12 malam. Pepada Agung duene beberapa pinasihan patun seni Ida Betara dengan para subak-subak desa tiosan, ya mungkin kurang lebih 40 warung tadi, sampai-sampai kekurangan apa, ujung dengan ekor itu beriringan di sana nih ya. Apa, mudah-mudahan dengan karya sane kamargiang mangkin niki ring Ngusaba Kedasa, sida jagat Bali aman, tentrem, kerta raharja, sarwa tinandur, sarwa mupu. Rangkaian karya Ngusaba Kedasa 1 Saka 1946 tahun 2024, Pura Ulun Danu Batur. Edan karya Ngusaba Kedasa warsane mangkin ring Pura Ulun Danu Batur sampun kakawitin daweg tanggal 10 Maret sane lintang, malarapan antuk nglaksanayang upacara nancep rompok, nancep sunari, ngingsah miwah negtegang. Kalanturang ring tanggal 24 Maret, nemonin rahina purnama sasih kedasa sampun kamargiang upacara pepada agung miwah puncak puja wali. Raris ring tanggal 25 pacang kamargiang wayon ageng pepada penek puja wali wayon agung. Tanggal 26 kamargiang wayon alit, bakti panganyar, bakti nebengin, maican-ican, bakti ngabuangin, miwah bakti maider kita. Nglantur ring tanggal 27 Maret kantos 4 April kamargiang panganyar, miwah ring tanggal 5 April kamargiang upacara panyineban, bakti papranian nglantur nuek bagia pula kerti. Riasa Bali TV.